Helo, fy enw yw Ruby a dwi'n disgybl blwyddyn 6 yn Ysgol Pont Robert. Mae Ysgol Pont Robert un o'r ysgolion agosaf at y maes Eisteddfod yr Urdd ym math yr efel. Mae yna 67 o disgyblion yn Ysgol Pont Robert, ond pan ddechreuodd yr ysgol gyntaf, dim ond 18 oedd yn yr ysgol i gyd. Eleni, mae pawb yn cyffrous iawn oherwydd mae'r ysgol yn mynd i bod yn 100 oed. Dyma bont Pont Robert cafodd ei adeiladu gan Robert ap Oliver. Enw'r afon sy'n llifo o dan y bont yw Afon y Fynwy. Ond pan roedd bont Robert ap Oliver yn mynd yn hen, ailadeiladodd Thomas Penton y bont sydd yma heddiw. Fel rydych yn gweld, rydym wedi bod yn brysur iawn yn addurno'r pentre yn barod i'r Eisteddfod yr Urdd ym mis Mai. Os rydych yn dod i'r Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd neu'n cystadlu, croeso i Faldwyn.